Musica Oh si ce l'ho Vieni, vieni E che devo scendere giù da quella scarpa? Vieni, vieni Ma le c'hanno un strafionbo No, no, io si aspetta un macchino Dai, vieni qua, dai, forza Piglia la roba, questo, questa, questo Tieni questa scasola Dai, forza veloce Tieni questa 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 Il retino Io piglio la canna Andiamo Oh, tu poi ti porta anche la canna da pesca? Metti i piatti dove li metto io Non appoggiare mai le mani per terra Perché? Oh, perché? Oh, aspettami Non mi riesci a minare con questi stivali Vieni, vieni Ma poi perché la roba la devo portare tutta io? Perché non sei pescatore Andiamo Tieni una sega Andiamo Guarda che bellezza Attro e Che? Espira, espira la natura Dai, zitto Piano Bene si sta Guarda che busto, ragazzi Guarda che natura Che natura Lui si piglia sei mesi di vita Vado a stare qui Dai Subito una bella colazione Dammi un panino No Che c'è? L'ho lasciato in macchina Ma allora c'è una favola Che c'è lì dentro? C'è da bere C'è gin, acqua tonica e vin bianco di boccia Però senza mangiare nulla Allora vado a pigliare panini Il poverino rifò tutta la strada a piedi Vabbè tanto in montagna mi ne mangià poco Fammi un bel gintone Dai Un gintone che ha stomato vuoto? Stomo non è mai vuoto C'è sempre qualche rimasuglio Io voglio fare il film qua Voglio farlo sulla pesca Una splendida giornata di pesca I protagonisti sono Io La natura E una trosa infilzata qua E io che vuoi? Merluzzo diventa in mare Basta che egge nulla Voglio fare il film senza gag Senza figa Niente storia d'amore nulla Al massimo un bacino fra una trosa e un bacino Sampei Sampei Pescatore la sgaragna e grappola Perché devi sapere caro ragazzo Che esistono varie tecniche di pesca A cucchiaino All'inglese Coi bacchino lombrico Poi c'è The queen of the queen Ovvero The king of the pesca La nobile art Che è la mosca secca La nobile art Guarda là Che si differenzia? Perché è the king Delle pesche? Perché ci vuole una scuola Per farla Che io non ho fatto Ma perché io Sono un tutt'uno Diciamo con la mosca secca Guarda invece che tecnica Guarda che nobile art Vedi come volteggia nell'area Vedi? Però si piglia una sega Io voglio appisciare Ma che ti metto appisciando pesco? Poi tu vedrai anche se tu ti metto appisciare Dietro dove fa la nobile art Per farla nobile art Ci vuole spazio eh Ma ci vai in culo te la nobile art? A un centimetro dall'occhio Lo stavo per perdere E ora Ora ti porto il pronto soccorso Un tagliettino Un cerottino E via E te lo leva subito Anche se tu staresti bene così Sembra un pilishing Comunque ti volevo dire Che io vado a Bologna A Bologna? Sì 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 Ho deciso Vado a Bologna Vado a Bologna Perché a Bologna c'è i giovani C'è l'università Capito? C'è tutte le studentellini C'è la roba C'è il dialetto Tortline Socce La piadina Io voglio andare lì Voglio andare